Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza, nizere ko umeze neza, nizere ko uri amahoro ndetse byose biri kugenda neza. Weekend nziza ya none tariki ya 17 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2025. Ndizera muri iyi weekend uraza kuba umeze neza cyane abakunzi b'umupira w'amaguru, abakunzi b'amayikipe abiri akunzwe kurusha yandi yose hano mu Rwanda. Ndavuga Nyamukandagira mu kibuga cy'Ikasimitutu ndetse na ekipe yitwa Gikundiro cy'Abareyo isaro ry'Inyanza bayita Rayon Sport. Aya mayikipe yombi rero niyo tugiye kugarukaho mu kiganiro Zandani, aho tugiye kukubwira amakuru y'indani ari kugenda avugwa. Hari amakuru nakuruye mu gicuku cya mu masaha y'isa sita nari nkiri maso nakiri inkuru ikomeye cyane. Ibintu byabereye mu Bugesera mu masaha y'igicuku murabizi. Mbega match iyi match yo kiraza kubitoroshye mama yake. Nakiriye amakuru ndavuga ni se ibintu byaba ari byo byaba atari byo, ni ibihuha si ibihuha, what's going on? Ndashakisha dore n'ubu nibyo nari nyirimo ndi kushakisha hirya no hino ngo ndebe ko namenye ukuri kwabyo. Ubu rero ndakuzanye nzanye amakuru yuzuye kuri uyu mukino wa ekipe yitwa Rayon Sport ndetse na ekipe yitwa Bugesera. Imwe iri kurwana no kutamanuka, naho indi yo iri kurwana no gutwara igikombe iheruka muri za 2010 muri za 2010. Ubwo rero ibyo byose nibyo tugiye kuba tugarukaho by'umwihariko, ariko kandi ekipe ya PRS ku rundi ruhande iraza kuba ikina na ekipe yitwa Gorilla kuri Estadio Pere Stadium ni hano i Nyamirambo rwose, aho ekipe ya PRS iraza kuba yakira ekipe yitwa Gorilla igenda yigaragaza kabisa. Ubwo rero byose turaza kuba tugenda tubigarukaho. Amakipe ari muri amakuru ari muri ikipe y'ingabo z'igihugu yose turagenda tuyagarukaho 5 kuri 5. Ni mu gihe kandi turaza kuba tugaruka no ku yandi makipe atandukanye arimo Kiyovu Sport, Polisi ndetse n'andi menshi atandukanye, aho hari kugenda havugwa amatransferi. Omar Oba rutayizamu wa ekipe ya Bugesera biravugwa ko yamaze kumvikana ibyibanze na ekipe yitwa Rayon Sport. Izo transferi n'izindi zose ya Jiburileshe Watara turaza kongera kuba tuyigarukaho. Ese koko araza gusoka muri ikipe y'ingabo z'igihugu, ndavuga APRS. Byose nibyo turaza kuba atugarukaho muri iki kiganiro, aho ndaza kuba nkubwira byinshi bitandukanye by'umwihariko bigezweho kuri iyi kipe y'ingabo z'igihugu, by'umwihariko kuri iyi transferi y'uwitwa Jiburileshe Watara. Turaza kuba tugenda atubigarukaho. So ni byinshi rero, ni byinshi tugiye kuba turambura muri iki kiganiro. Ni nayo mpamvu musabye umwanya wawe rwose ngo ukomeze ube hamwe nanjye, hanyuma tugendane neza cyane 5 kuri 5. Tugendane kabisa, ubundi iki kiganiro tukinjiranemo neza cyane. So nibyo ngibyo tugiye kuba tugarukaho, ariko mbere yaho gatoya munyemerere tubanze duce ku mugabane w'Iburayi. Ku mugoroba washize shampiyona zakomezaga. Ese mwarabimenye ko Barca yamaze gutwara igikombe cya shampiyona muri Espagne. Ibikombe bikinirwa mu gihugu ara muri Espagne byose ekipa ya FC Barcelona yarabyegukanye. Ibe Super Cup yatsinze Real Madrid, ibe hari igikombe cy'umwami yego cyitwa Copa del Rey, igikombe cy'umwami nacyo yaracyegukanye, kandi ubwo nabwo yahonze Real Madrid ahari, urumva yahonze Real Madrid. Hari igikombe cya shampiyona rwose ku munsi w'ejo bundi nibwo yacyegukanaga, itsinda Espanyol ibitego 2-0. Uwitwa Lamine Yamal agenda yigaragaza aterekamo igitego, abantu baravuga bati uyu mwana n'isi yose yitwa Lamine Yamal, urumva. Ariko ubwo mu Bwongereza ho ibintu byari bikomeye cyane, mu Bwongereza ibintu byari bikomeye cyane. Ariko ubwo kandi mu Budage naho bakaba bari busoze shampiyona uyu munsi. Ndabona imikino yose iri ku isaha y'isa 9:30. Wa bettinga match zingahe? Match match 3 esheshatu 9 zose ziraza kubera icyarimwe. Mahinga rero
ngenda yatereka match icyenda ubwo babantu ba betting nyine ubwo barabumva. Reka tuzicemo twihuta cyane ariko ubwo kandi mu Bwongereza ho hari amakipe yarayakinnye. Reka duhere kuri match zaraye zibaye by'umwihariko mu gihugu cy'Ubwongereza. Ni match ebyiri zari zikomeye cyane aho ekipe nka Chelsea ndetse na Aston Villa zari ziri kugenda zirwana urugamba rukomeye cyane rwo kuba byibuze izi kipe zazaboneka mu mikino ya subwo kafu nari nyizanye mu gute UEFA Champions League. Muranyihanganira. So ni ama ekipe ndavuga Aston Villa ndetse na ekipe yitwa Chelsea. Aya ni ama ekipe yakunze kugenda agira shit sometimes. Chelsea yatangira hejuru abantu bavuga batira nahatanira igikombe biranga, igira higwa ibishanga, iri kugaruka nyuma, iri kurwana urugamba. Aston Villa nayo byagenze uko yaragiye igeraho igwa nyuma ariko kuri inshuro yari yagarutse. So izi kipe rero zombi zari zakira ama ekipe imwe ya 16 imwe ya 16 indi ya 17. Ndi kuvuga ekipe ya Manchester United, navuga ekipe ya Tottenham Hotspur na ama ekipe akomeye dusanzwe tuzi kaba muri Big 6 ariko ibaze ko niyo abanziriza ama ekipe yamanutse mama yake. Manchester United ndetse na Tottenham Hotspur zose zari zasohotse. Aston Villa kuri Stadio Villa Park yitwaraga neza kuri Tottenham Hotspur yari yabanjemo abakinnyi babasimbura cyane ariko Aston Villa yari yamanuye intwaro. Kuri uyu mukino rero Emiliano Martinez yasezeraga abafana ba Aston Villa. Ni match rwose byagaragaraga ko ariyo ya nyuma. Numunyezamu Emiliano Martinez wari mwizamu Mate Cash Ezri Konsa Pau Torres Ian Madsen. Mu kibuga hagati hari Boubacar Kamara wanatsinze igitego ndetse na Amadou Onana ikindi gitego cyatsinzwe na Ezri Konsa. Mu gihe Morgan Rogers, Marcos Asensio, John McGee ndetse n'uwitwa Oli Watkins abani abakinnyi rwose bari kwatakira ekipe yitwa Aston Villa maze umukino urangira ikipe yitwa Aston Villa ibyitwayemo neza ku gitego cy'uwitwa Ezri Konsa ndetse n'uwitwa Boubacar Kamara. Ni ibitego byagiyemo ku minota 59. Igitego cya Ezri Konsa n'umupira watanzwe na Oli Watkins. Ni mu gihe kandi igitego cya Boubacar Kamara cyo ku minota 73 cyatanzwemo ni umupira nyine watanzwe n'uwitwa Morgan Rogers. Maramwemera uyu mutaramu akagapeti kabisa abantu bari kugenda bakifuza cyane ndavuga amakipe agiye atandukanye. Ku rundi ruhande kuri Stadio Stamford Bridge ku kiraro hari ya equipe ya The Blues Chelsea yakiraga The Red Devils amashitana tukura ndavuga Manchester United. Ngo glory Manchester United icyo ushobora kumenya imaze imikino 8 yikurikiranye muri shampiyona y'Ubwongereza itabona intsinzi. Ku mugoroba washize rero nabwo yabishimangiraga itsindwa na equipe yitwa Chelsea igitego kimwe ku busa cya Marike Kukurera kuri pasi yitwa Rich James. Ni mu gihe kandi witwa Hari Jacob Maguire mubaya sana bamwita Lamine Yamal mushyashya kabisa. Hari Jacob Maguire yaterekagamo igitego ku minota 16 ko Vare iravuga iti wari waraririye wowe. Ariko ubwo Manchester United yari imihondo koko witwa Bruno Fernandes yari umuhondo ku minota 31 ku minota 47 Casemiro arawurya Nazar Mazraoui arawurya ku 35 witwa Amadou Diallo arawurya ku minota 39 ku minota 90 witwa Manuel Ugarte arawurya witwa Heaven ku minota wa 93 nawe arawurya. Ni mu gihe equipe ya Chelsea yabonye umuhondo witwa Cole Palmer wenyine. Imihondo ingahe 1 5 6 mu mukino umwe. Ku ikipe hanga uba wayikashije byatari. Ushobora kugira ngo Manchester United wenda yari yamanuye bench reka yari yabamanuye bose kubera ko mwizamu reka duhere kuri Chelsea. Mu kuruhande rwa Chelsea yari ifite Robert Sanchez, Rich James, Tosin Adarabio, Levi Colwill, Marike Kukurera. Ni mu gihe Enzo Fernandez, Moise Caicedo bari mu kibuga hagati. Batatu bari nyuma ya rutayizamu n'uwitwa Pedro Neto, Cole Palmer, Noni Madueke, rutayizamu n'uwitwa Trike George. Ni mu gihe Manchester United nayo kore yabamanuira mwizamu yari ifitemo Andre Onana, yari ifitemo
ifitemo Lukshaw, ifite mwizamu ntago ari Lukshaw, nyine mwizamu ni Andre Onana. Abadefenseri bari batatu bitwa Lukshaw, hari Jacob Maguire, Victor Nelson Lindelof, ni mu gihe kandi abamediateri bari bane witwa Patrick Dorgu, Bruno Fernandes, Casemiro ndetse n'uwitwa Nuzar Mazraoui. Ni mu gihe babiri bari inyuma ya rutahizamu witwa Mason Mount, Amadou Diallo ndetse na rutahizamu witwa Rasmus Hojlund. Mu gihe abitwa ba Alejandro Garnacho bagiye binjiramo, abitwa ba Manuel Ugarte bagiye binjiramo, Kobe Mainoo bagiye binjiramo ndetse n'abitwa ba Heaven bagiye binjiramo kabisa, bagenda bigaragaza ariko biranga. Iyi mikino yasize ekipe ya Chelsea ifashe umwanya wa 4 n'amanota 66, Aston Villa umwanya wa 5 amanota 66. Izi kipe zahise zinjira mu makipe agomba gukina Champions League, kuko na Newcastle ya 3 ifite 66 nubwo yo hari umukino itarakina. Arsenal yiri imbere yabo ho gato kuko yo ni ya kabiri ifite 68. Hasigaye umukino umwe wonyine, kwa ngo Arsenal yo iramutse utsinze yaba yamaze kubooking umwanya wa kabiri bidasubirwaho. So rero ahantu bikomereye ekipe yitwa Manchester City nayo iraho hafi. Wenda Nottingham Forest isa nk'itangiye kugenda isigara kuko ifite amanota 62. Yego itsinze imikino ibiri yayo yagira amanota 68, wenda ikegera imbere maybe, ariko nka ekipe ya Manchester City ifite umukino inyuma w'ikirarane, nuko ngo iramutse utsinze yahita igira amanota 68. Bisobanura iki? Yahita igenda ikagira amanota Arsenal ifite, nubwo Arsenal wenda nayo yaba ifite umukino w'ikirarane yaba yatsinze, ko Arsenal yo irasabwa win gusa igahita ikomeza. Donc yo ikabooking umwanya wa kabiri yose ugukomeza muri Champions League. Manchester City rero kuri ama ekipe ahubwo icyo tubaza kaki cyo mbona nje ubundi ndi kubona ekipe yitwa Manchester City, ekipe yitwa Newcastle, ekipe yitwa Aston Villa arizo zigomba gukina UEFA Champions League ubwo kongeraho Arsenal ndetse na Liverpool. So ngira ngo nibyo ngibyo rero, nibyo ngibyo twaba tugarutse wari mu gihugu cy'Ubwongereza. Uyu munsi abantu ba betting areka mbabwira imikino yihuta cyane, twihuta tunyaruka cyane. Imikino yari mu Budage, Augsburg irakira Union Berlin, Borussia Dortmund irakina Holstein Kiel, Borussia Mönchengladbach irakira Wolfsburg. Ni mu gihe ekipe yitwa SC Heidenheim iraza kuba yakiriye ekipe yitwa Werder Bremen, Freiburg iraza kwakira Eintracht Frankfurt. Ni mu gihe ekipe yitwa Hoffenheim iraza kuba yakiriye ekipe yitwa Bayern Munchen, Mainz 05 iraza kuba yakira ekipe ya Bayern Leverkusen, RB Leipzig iraza kuba yakira VfB Stuttgart, St. Pauli iraza kuba yakira ekipe yitwa Bochum. Ibintu birakomeye. Ushobora kwibaza ngo rero iyi mikino irarwana kuko urugero nka Borussia Dortmund ni ikipe ya 5 kandi ishaka kwinjira muri Big 4 kugira ngo izashobore gukina imikino ya UEFA Champions League. Ngo ikisabwa ni ugutsinda, kandi na Freiburg ya 4 ifite 55 nayo ikisabwa ni ugutsinda. Bayinka rero ko bikomeye cyamainka. Ibi bintu birakomeye. Ibi bintu birakomeye. Bayern Munchen ndetse na Bayern Leverkusen nizo zamaze kuba zavansa zo n'uruca abana. Hanyuma tugaruka twihuta cyane hano mu Rwanda inyarugenge naho ibintu uko bitoroshye mw'abantu mwe, ibintu uko bikomeye cyane. Ibi bintu turabigenza dute? Ibintu uko bikomeye. Ibintu turabigenza dute k'ibintu bikomeye? Ibi bintu uko bikomeye. Ibi bintu uko bikomeye. Nimara gutora amakuru yo mu Bugesera nkabona inkuru nyikandagiyeho, inkuru nkayibona yo mu Bugesera, nahise mvuga ni haraza guca wambaye cyane. Haraza guca uwikwije, utikwije we ntabwo yahaca. Amakuru namenye niba koko ariyo, niba amakuru namenye ariyo, ibi bintu bishobora kuza kugorana. Niba amakuru namenye ariyo, ibi bintu biraza kugorana. Bareyo muze mwakira aya makuru, ni mwebwe areba. Ni mwebwe areba. Ni mwebwe aya makuru areba.
ni mwebwe aya makuru areba. Impamvu nkubwira ibi byose, ndakubwiza ukuri ko hari amakuru adasanzwe mu karere ka Bugesera. Ikipe yitwa Rayon Sport, ikipe yitwa Rayon Sport ishobora kuza guhurirayo n'ibibazo. Rayon Sport iraza guhurirayo n'ibibazo. Abanyabugesera bakaniye, ejo nabibabwiye, barumva, ejo nabibabwiye, ndababwirani. Uretse ibyo ngibyo, perezida wa ikipe yitwa Bugesera yavuze ngo uramenye utazakora nibara, utazakora nibara. Utazakora nibara. Mayina rero ibintu uko bikomeye. Utazakora ibara. Ndakubwiza ukuri ngo n'umukino. Abayobozi ba Bugesera bo ubwabo bari kugenda bakajya no mu biryo ikipe iri kurya, bakagenda bakabireba, bakabisuzuma, ba making sure ko ibintu ari tayari. Ibintu uko bikomeye. Ibi bintu uko bikomeye mwabana. Ibi bintu uko bikomeye. Bari kugenda bakagera no mu biryo umukinnyi ari kurya. Uko niko kuri. Bakagenda bakabireba. Shoferi ntabwo yemerewe kugenda uko yiboneye. Oya. Bari kugenda nabyo bakabigeramo, bakamubwira bati shoferi tubabarire, utaza gukora ibara. Utaza gukora ibara. Utaza gukora ibara. Ati shoferi tubabarire. Ubwo rero amakuru nakiriye mu gicuku nuko muri Bugesera buri muntu wese bakekaho indambi, bakekaho kurya, bakekaho kwiba, bakekaho ubujura, uwo muntu uzamumenye, umuntu kwigiraho inshuti. Ngo barimo bararirimba indirimbo, uyu mutaramu yitwa nde y'Amana. Uwo muntu tinya umuntu. Nuko ngo muri Bugesera bari kuririmba indirimbo bita, bari kuririmba ngo tinya umuntu. Niyo ntego bafite, tinya umuntu uwo ari we wese. Umuntu wese uraza yivugishwa ubuntu bw'ubugamba ashobora kuba ari n'umureyo, nta wamenya. Muramenye amakuru yandi namenye rero mabi cyane ku bafana ba Rayon Sport. Mabi cyane. Mabi cyane nuko urumva, nuko ikipe ya PRS ngututoni turimo mu ibanga rikomeye cyane, mwibanga rikomeye cyane, mwibanga rikomeye cyane. Ekipe yitwa APR ibiri inyuma, ngwirimo irategura nayo gake gake, ibi mwumva itari kuvuga ku mihanda. Rwose abantu barimo baragenda biba, urumva. Ibi bintu mubirebe mubimenye, urumva. Ibi bintu mubirebe mubimenye. Ibi bintu mubirebe mubimenye. Muri Bugesera bafite inkunga, ibaze ko prime ya Bugesera, ubundi ubusanzwe Bugesera ihabwa prime, ubusanzwe Bugesera ihabwa prime y'ibihumbi 50 kuri buri match batsinze. Kuri buri match batsinze Bugesera ihabwa ibihumbi 50. Abatari babizi babimenye, urumva. Ihabwa ibihumbi 50. Ariko noneho nubwo ihabwa ibyo bihumbi 50,
nubwo ihabwa ibyo bihumbi 50. Uyu munsi prime ya Bugesera yazamuwe cyane, ubu ngubu igeze ku bihumbi 250. Mama yake ko bikomeye, ibihumbi 250 kubera match ya Rayon Sport. Prime yazamuwe, ibintu babishyize ku rundi rwego, ibihumbi 250. Mama yake nuko ngo bakubye inshuro zirenga 5, kandi iyo ni prime officielle cyangwa se iri official yatanga. Simbariyemo bya bindi umufana yishima, umuyobozi yishima akaza akabahereza ka miliyoni. Ntago ayo nayabariyemo kandi arahari. Ayo ntabwo nayabariyemo. Njyewe nabariyemo amafaranga aya ngaya aba yatangajwe na ekipe. Simbaze ay'abantu muri aperi bashobora guhereza ikipe ya Bugesera mu gihe yabikoze ndende. Manu ziko Bugesera kunganya kwayo byonyine bitanga amafaranga inote y'I5 kunganya. Utumva ngo wenda ngo kubera bashyire 250 baramutse batakaje wenda bakanganya ukajya ngo bayahomba. Reka ni inote ya 2.5. Mama yake champion yaryoshye. Mwibutsa ko uyu mukino nurangira haraza kuba hatsigaye imikino 2. Champion yaryoshye, bafana ba EPR muze saa 9, bareyo namwe muze saa 9. Ubwo wenda bitewe naho murakinira tsinze aho turahura. Jewe ndaza kuba ndi mwapere, ntago ndajya mu Bugesera, ndaza kuba nibereye mwapere. Mukanya saa 8 ndaza kuba ndi tayari. Nje ndaza kuba ndi tayari. Bafana ba EPR rero duhurire mwapere mu Bugesera, niko nje sindajyayo. Urumva match n'ebyiri nyine urumva, kandi sindimo ibice 2. Ariko saa 9 umusifuzi yaba uraza kuba uri mu Bugesera, yaba uraza kuba uri mwapere, baraba bahushye mu ifirimbi bavuga bati tayari igikombe kirahabwa ndi. None icyo nshaka kwibariza, njyewe icyo nshaka kwibariza, aba bagabo babiri ndi kuvuga Deo Rusanganwa, siko bamwita chairman wa APR, ngo ni Brigadier General, sinzi uko babisoma neza, buriya ntago njya nkunda gusoma ibintu by'amapeti, ari ukuntu risoma nyine ukabivanga, kandi buriya nabyo bigize icyaha mw'abantu. Niba mwiyemeje gusoma mujye musoma ibyo muzi. Ibintu byo kujya gusoma amapeti y'abantu mukabisoma mubicurikiranyije ntago ari sawa cyane. Urumva, njyewe icyo ndi kubaza ni iki ngiki. Ekipe ya APR ishobora kudatwara shampiyona, ekipe ya Rayon Sport ishobora kudatwara shampiyona, birashoboka byose. Kuri njyewe ubu ngubu ni 50-50. None icyo ndi kubaza ni iki ngiki. Ekipe ya Rayon Sport niramuka idatwaye shampiyona, cyangwa se ekipe ya APR SC nitware shampiyona, icyo ndi kwibaza, ari APR SC na Rayon Sport ni bande bo kubiryozwa? Donc ninde wabugize igihombo? Ninde wabutsinzwe? Ninde wabuhombye? Ari ekipe ya APR na ekipe ya Rayon Sport, ninde tuzanenga? Ninde twanenga mu gihe icyo ari cyo cyose ekipe ya APR SC yabidatwaye igikombe cya shampiyona, Rayon Sport ikagitwara? Ntago nzi niba ko kantu muri kukumva. Muri make ninde muntu wahombera cyane mu kudatwara igikombe cya shampiyona? Nese ni iyihe komite yabiguye? Ni iyihe komite twanenga mu gihe yabidatwaye igikombe? Kuko bose baziye mu gihe kimwe. Tubyibukiranye, bose baziye igihe kimwe, abenshi oya ni bose. Kuko ndabyibuka aba bagabo baje ekipe ya APR SC na Rayon Sport ziri kwitegura guhura, aba bareyo, sibyo? Rayon Sport yari imaze kunganya imikino nk'ibi, niba bari bamaze gukina nk'imikino 3 gutyo n'ibiri, ariko urumva kandi na APR nuko
yari imaze gukina imikino 2 niba atari 3, mbese nyine baze mu gihe kimwe. ama match yabahuje bari bafite ama equipe, bivuze ngo nta numwe wakaba yafite urwitwazo. Ariko se mu mboni zanyu, mu mbabarire mu mbwira, mu mboni zanyu niye equipe yakabaye yaratwaye igikombe? Donc nyine niye equipe nidatwara igikombe dukwiye kunenga cyane? Ese APR nidatwara igikombe tuyinenge cyane dushingiye mu bihe bibi yanyuze? Ariko se Rayon Sport yo nitagitwara yo tuyinenge cyane? Yahinduye ubuyobozi, yatangiye iki, ihinduranya abatoza iki, dushingiye kuri ibyo byose tuyinenge cyane? Ariko nje kubwanjye ndasiga mbabwiye point yanjye, nje kubwanjye Rayon Sport niyo ideservinga gutwara iki gikombe, ndetse iramutse itagitwaye niyo yabi inengushye. Ati kubera iki? Rayon Sport uyu mwaka ntago ari ikipe yakikoma abasifuzi ngo barayibye nkuko ikunda kurira, oya, ahubwo yaribye. Yibye match nk'eshatu rwose, urebe ni nyinshi cyane yibye, sibyo? Wenda na peri wenda byo ntibyabura, sibyo? Ariko nujya kureba urasanga equipe ya Rayon Sport ku kintu kijyanye n'imisifurire nta hantu yigeze ibangamirwa, even niyo APR nta hantu yigeze ibangamirwa. Ariko impamvu mvuga ni Rayon Sport, niba waragize amahirwe APR ikagira ibibazo itari isanzwe igira, bimwe by'ubujura, ngo abapampe, ngo sinzi, ngo abatoza, ngo yewe, ngo sinzi abakinyi, ngo babajura, ngo yewe, ngo urabona, ngo abakomisiyoneri, ibyo bibazo byose ni ibibazo bitari bisanzwe muri APR. Ugize amahirwe uhuye n'iyo kipe imeze ityo, noneho ugasanga iri muri ibyo bibazo, igize guhindura ubuyobozi muri sezo hagati. Ibyo bintu ubundi ntabwo bijya bibaho muri equipe ya APR, ntabwo bisanzwe bibaho. Urumva bivuga bisobanuye iki? Ni ikintu kibi cyabaye muri APR kitari gisanzwe. Uretse n'ibyo, ibyo byose biri kuba APR ifite umutoza twavuga ngo utaratwemeje twese abanyarwanda. Bisobanuye iki? Ifite ibibazo biri aho ngaho biri externe, ariko no na interne muri camp ntago nta bisubizo ifite, sibyo? Ugize amahirwe ibyo byose birabaye, murahuye, ntinagutsinze, hari harimo amanota nk'arindwi, iragiye irarwanyije igice cya mbere cya shampiyona kirangiye harimo amanota 5. Equipe ya Rayon Sport igira ibihe bibi, imaze kugira ibyo bihe bibi APR ikajya ibona amahirwe. Ni kenshi APR yabonye amahirwe yo kugikuramo amanota, irabyanga. Mu mikino 10 ya nyuma niho APR itangiye kwavansa. Ndibuka rimwe yagiye n'imbere ya Rayon Sport. Urumva Rayon Sport ijya imbere, bayijya imbere, APR irongera isa iratakaza, Rayon Sport irongera isubirana umwanya wa mbere. N'uyu munsi cy'ufite tujye tuvugisha ukuri, urugo rugendo mwanyuzemo, naho iby'ubukene bwo muri Rayon Sport cyangwa se ubujura n'ibiki by'abakomisiyoneri byo muri Rayon Sport byo niyo identity yabo, niwo mwimerere wabo, ntabwo ari ibintu bishyashya. Amashyamba muri Rayon Sport iyo shyushyunga abakinyi bahembye, ngo sinzi ngo abatahembye, ngo sinzi ngo bya ibyo byose ni ibintu bisa ni identity ya Rayon Sport, ntabwo ari ikintu gishya. Ariyo mpamvu mvuga ni Rayon Sport ntabwo yashingira kuri ibyo bintu ngo ubuyobozi ngo bwagize gute, ngo kutumvikana, ngo bwahindutse, ngo ngaho ngo Sadate ngo yabacanyeho umuriro. Ibyo ni ibintu bisanzwe muri Rayon Sport. Ngo ngaho ngazizi Basane ngo babonye ikiruko, ngo yivumbuye, ngo nibatamuhaye ngo ntaragaruka, ngo sinzi binini. Ibyo byose muri Rayon Sport ni ibintu bisanzwe, ni identity yabo. Niyo mpamvu kuri bo ntabwo bagomba kubyitwaza. Ariyo mpamvu njewe nanzuye mvuga ko Rayon Sport idatwaye iki gikombe. Ibi ni ibintu namye mvuga. Sinzi niba ari ikintu gikombe izongera. Ubwo nyine yabibaye nka za Dortmund zakuyeho ku bikombe. Urumva Bayern Munich ikazi kitwarira, yewe Bayern Leverkusen ikazi kanacamo nayo igatwara. Ariko ubundi iki ni igikombe kipe ya APR itegetswe. Rayon Sport yari itegetswe gutwara. Sorejangaha mbashimire cyane, tuze guhura ku isaha 9 ndaza kuba ndi kuri Kigali Pere Stadium. Abashaka ko duhura nyine nabo banyandikire mu karere ka Bugesera, naho ndaza kuba mfite yijisho cyane, nicyo imbuga nkoranyambaga ndetse na internet bimara.
turaza kuba turi kubikurikirana 5-5 highlight z'imikino yombi ndavugwa APR ndetse na Rayon Sport ni highlight mugomba gukurikirana nyine hano kuri Sawa TV. Yego byose muraza kubikurikirana hano 5-5. Mbashimire cyane, hanyuma tuze gusubira mu kanya gato cyane, kandi Imana ize kwirirwana namwe, weekend nziza, isabato nziza ku badivantiste b'umunsi wa karibu. Nitwa Jean Bosco Abayisenga.